Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus nyob rau Maiv Xis channel yom. Hnub no kuv xav los share me ntsis txog cov no nws yog cov a has xawm pab kom yus tus kheej dawb no xwb yom. Pom tib neeg review hauv YouTube los yog tias review hauv Facebook coob coob, kuv ko li xav tias es tsis khaws noj ib thib li, sim mus yuav los noj seb nws puas tau phom thiab. Huv xwm tias noj pab mas li yuav luag ib hlis no nws kuj huv xwm tias tau phom ntau lawm yom. Ntsej muag tej, tej tes no twb tau tias dawb zog qub na, pom qab tib mas nws dub heev li na. Ua ntej tshaj plaws mus saib kooj no ntej yom. Kooj no tej zaum kuj tsis pom tseeb thiab tab sis mas kuv thov nyeem na yom, thov nyeem. Nws yog Gluta with Berry na yom, tej zaum nej yeej pom pom nyob tom taj laj tej lawm thiab. Nws kuj tsis kim thiab yom, qhov no nws yog cov lawv hu tias a has xawm pab kom nws dawb no na. A has xawm pab kom nws dawb no ces nws yog phaj li los ntawm cov a ngus, yog a ngus thiab strawberry. Cov no no lawv hais tias kom noj, nws muaj pab mam li, saib nab tas, nab tas, ces cov tshuaj no zoo yam no, nws muaj peb daim yom, peb daim zoo yam no ces noj tau ib hnub ib lub, ces noj 30 hnub ces 30 lub. Qhov no kuv twb noj tag tshuav npaum li no xwb yom, tshuav npaum no. Nws kuj ok thiab mas koj noj, yog tias koj noj thaum sawv ntxov no ces koj noj kiag lub sij hawm koj sawv tsees saum txaj los no yom, es koj haus kiag qhov dej so es koj noj kiag rau, ho yog tias koj ho tsis ua li ntawd no ces yuav tsum noj hmo tag koj yuav nce chaw pw lawm no mas koj mam li noj xwb, noj qhov no ib ntsia rau no yom, noj ib ntsia xwb. Tiam sis mas phwj kom nws tau phom zoo yuav tsum tau noj khuaj khuj nrog ni kooj no yom. Vitamin C, Bio Vitamin C, Aura, Aura. Noj pab kom yus cov phiu pha no nws peeb paaj, nws pab kom yus dawb tuaj los yog tias ka caaj xais tuaj. Ntawm no yog lawv ua los ntawm mas kiaj. Muab nej saib cov ntsiav no. Tej ntsiav loj luaj no thiab na. Ces koj noj ib ntsia qhov no thiab koj noj ib ntsia ntawm qhov no, noj khej ob ntsia no xwb yom. Noj ob ntsia no ua ntej thaum yus yuav pw. Koj noj tag koj pw ib hmos tag kis los koj yuav tsum tau haus dej ntau ntau, yog tias koj tsis haus dej ntau pab ces nws kuj yuav tsis tau phom zoo thiab yom. Xws li kuv li huam huj xwm ntawm kuv tus kheej xuaj tua na yom, tom qab uas koj noj tag koj huj xwm tias, koj xeem kej vim tias kuv yog ib tug neeg muaj moj hiav na, es koj huj xwm tias koj cov phium ntawm ntsej muag no nws tsis tshua doog los yog nws tsis tshua qhab pes tsawg lawm, ces zoo nkaus li nws huj xwm tias xais khwb mas na. Nug tias yog li ntawd yuav qhov twg no yom? Ntawm no kuv yuav tom taj laj Doos Dooj na. Tsis tau qhob xa nas muag tiam sis mas xav los share pas xos kas hais tias nim no yog leej twg ho huj xwm tias phium qhab dhau lawm xav noj no los kuj mus yuav tau yom. Kuv neb nam lawm mus yuav tom taj laj Doos Dooj, kuv tsis tau yog tus muag, tsuas yog los share rau peb sawv daws tau mloog xwb. Xam los kooj no nws nyob li ntawm 45 phav xwb os. Tiam sis mas huj xwm tias qhov no zoo nkaus li yog 80 phav los yog pes tsawg. Tag nrho ob kooj no no nws yog 20 phav, tsis yog, nws yog 120,000 xwb yom, kuj tsis kim mas txav thiab noj tau ib hlis. Xam los cov hluas nkauj los yog cov niam tsev kuj ib yam nkaus yom, uas yog cov lawv hu tias nkauj nrab yam li peb cov no mas kuj yuav tsum tau nrhiav tej yam zoo ib yam no noj thiab, vim tias yog koj tsis nrhiav li no ces koj tsis noj ib yam dab tsi npam loos pab koj tus kheej a has xawm no ces tej thaum koj ab txawm yuav noj zaub noj mov tsis txaus, vitamin tsis txaus, ua rau yus tus kheej nws phium qhab heev yom, ces nws tsis tshua zoo saib pes tsawg. Ok, yog tias nej leej twg xoom cai los yog tias xav nug ib yam dab tsi no, Ok, comment hauv qab no yom, kuv mam li teb nej txhua leej txhua tus. Yog tias clip no ua rau nej hoob xwm tias tau phoom pab nyoj los yog tias nws muaj nuj nqis rau nej thiab, thov nej sawv daws subscribe kuv xoo thiab na. Ok, bye.